Aritwa ba cukuru ya sekondari ya Kirindini ni bakenerete mwago jwa mwanya kuumania nabo kuriungirwa ni atangazaji ba Weru TV na Weru FM cukuru yao. Aritwa ba kinya ni bagwete utungata na njira ya gutegerwa ugima bwao ni cibitari ya Life Care. O mweri, atangazaji ba Weru TV ni bethagirwa bakiriungira macukuru kenda kubariria na kubatara kiri mantu mwanya mwanya. Dennis Mugendi na kurikithia. Cukuru ni ya Kirindini Day Secondary, gicigoone kia ubunge kia Igembe South, kuria gukujiritwe nkiru inyingi niuntu bwa mubango jwa TV na kameme ka Weru. Mubango macukurune bagwatanirite na kambuni ingi. Aya, huyo ni wa Mombasa, ni wa Mombasa Kiembeni. Ni Kiembeni ama ni Mwembeni? Mwingine ako wapi? Nani mwingine? Mmoja wa mwisho jamani. Aja aritwa na aritani baetwe utungata bwa ugima butina marei ni cibitari ya Life Care Mutindwa, o amwe na kwewa rwaria rwa ugima ni kambuni ya Harmony, ni barumitue migate gutina marei ni kambuni ya Mafuko, na kurerwa mauntune jangi jegie muturire. Alright, uni mbitagwa DJ Le Kings kuma kwa Weru TV, na ntuku ya narua turi ntere cia Kirindini, ntere cia Igembe South, ara turetete Weru Entertainment Crew, iria twithitwe twina mubango jwa kwithirwa tukiriungaga kiri cukuru mwanya mwanya, na ntuku ya narua turungite ntere cia Kirindini Day Secondary School. Twithitwe twina kagita gakega, ara twithitwe twina kanya ga kwithirwa tukiritanaga, tukeranagia na aritwa, kwithirwa tukibataraga na nkuruki, kwithirwa tukibaejaga entertainment. Kwithirwa kwina segment inya ya medical camp, iria twithirwa tukithagia kiri tours ii cietu, na ituku believe that with this and many more, tukethirwa turi in a good position, kwithirwa tukirichaga the aritwa kana the younger generation through mubango juju jwa Weru Entertainment Crew School Tours. Abdul Bashir from Life Care Hospital. First of all, I would like to appreciate the partnership of Life Care Hospitals and Weru TV for organizing these weekly weekend tours, school tours for the students. We came here today as the Life Care team to do screening of the teachers and the students and to also talk about their mental well-being. As we all know, education is the cornerstone of our society and the development of our country. And us as Life Care Hospital, we take pride in the well-being of our children. Jefferson Kimathi Paul, ini murungamiri wa sales department ki Mafuko Industries, na ndikugwirua sana twi Kirindini. Ta tukwendagia, it is just a promotions na ku encourage kuria Mafuko Industries, mugate uthithitwe na high qualities na standard ciayo. Riitwa i Mureti Kennedy, kuma rehabilitation ya Harmony Therapy Center, narua turi aja Kirindini Day Secondary School, nontu bwa kuritana aritwa mantu ja utungati bwa mental health and awareness ya drug and addiction, tu in conjunction na antu ba Weru TV, u tukuthanki mono nontu bwa gutwa podium iu. Naarua itugwiritue mono ni kwithirwa twina team ya Weru TV iria iriungagira macukuru yetu, kuthithia counseling, kueja na treatment na ku entertain aritwa. Twina kinya team ya Mafuko iria ete aritwa o muntu mwate, and we are really encouraged nontu ibaronere cukuru yetu ni ithithitie bwega, i number 9 in the county na i the best day school in Meru County. Ithiritwe iri ntuku ya gikeno na kuruga gukunene kiri aritwa na arimu baba cukuru ya Kirindini Day Secondary iri iri wandini ya Kachiu, Igembe South, nandi mubango juju kambuni ya Weru TV na Weru FM bagwatanite na kambuni ingi, bariuga ni mubango bagetithie na mbere ndene ya cukuru ingi mwanya mwanya gicione giki, kauntini yonthe ya Meru na kinya ome ya kaunti ya Meru, na bo nandi bariathira arimu babagwate ugeni nikenda bombe gukinya cukurune iu. Na aciari, please, ithirwa ni bukiaragia na aana benu, nikenda bakomba ikwithirwa bakiendana. Wendo ni gintu kimwe kiria mwana ethairwa akiaga, na ibu twijite kwithirwa tukibonia ntuku ya naarua. Kenda ucokeria inya partners baria bagwatanirite na batwi kiri untu bu, bario Life Care, kwina Mafuko Mafuko Industries, kwina Mutindwa Emporium, kwina kinya Inferno Sounds na kwina Somi Records, twina Harmony Therapy Center, baria bombire kwithira bakiarairia aritwa iguru ria mental illness, na yuyu mwambiririo ukea kwithirwa uri mwarimu na wenda Weru Entertainment Crew iliunga kiri cukuru eku, njira ni mputhu sana, ubatire utwandikira email kiri weruschooltours@gmail.com, natwe twakubanga uria kubatire. Dennis Mugendi, Weru Wikendi. No fit comprehend, and them no fit understand. Icukuru ya Kirindine Day Secondary, wandini ya Kachiu, Igembe South, kaunti ya Meru.